Bueno chicos, ¿qué creen que pasa si hablo tan fuerte? 1. Suena normal. 2. O sea... 2. Se deforme todo el audio. 3. Que empiece a hablar como el Valderfuge de X. Hi. Welcome to my schoolhouse. ¿Cuál de esas tres piensan que va a sonar? ¿Cómo sería? Les voy a dar unos 10 segundos para que escriban en los comentarios. O si no, paren el short y escriban en los comentarios qué piensan que va a pasar. Contaré. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bueno, ¿cómo sonará? Pues suena así de fuerte, como el Valderfuge de X. Así que bueno, eso ha sido todo el video. Bye bye. Bueno, mejor dicho todo el short. ¿Qué video? Ni que 8 cuartos. Bye bye. De X.